Ҫӗнӗ ҫул эрнинче Чӑваш Енре 360 ача ҫуралнӑ. 176 арҫын ача тата 184 хӗрача. 2014-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш кунхине 49 пепке кун ҫути курнӑ. 69 ҫӗнӗ кайӑка пула ҫемьесем нумай ачаллисен йышне лекнӗ. Вӗсене федерацин тата республикӑн амӑш капиталӗпе тивӗҫтерӗҫ. Кӑҫал федераци тӳлекен амӑшӗн капиталӗ 20 000 тенкӗ таран ӳсет. Пӗтӗмӗшле 429 000 те 408 тенкӗпе танлашать. Республикӑран уйӑраканни 100 000 тенкӗ. Ҫак хушма патшалӑх ҫӑмӑллӑхне пама пуҫланӑранпа ҫемьесем 4,5 яхӑн сертификат илме пултарнӑ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре нумай ачаллисене 100 пайӗ тӳлевсӗр уйӑраҫҫӗ. Йышлӑ ҫемьери ачасене уйӑхсерен пурӑнмалли виҫерен сахалрах илекенсем валли тӳленекен пособи чухлӗ укҫапа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа ку виҫе 6 116 тенкӗпе танлашнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫак ҫӑмӑллӑхпа 1791 ҫемье усӑ курма пултарӗ. Шупашкарти Калинин районӗн мӑшӑрлану керменӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул 21 йӗкӗрешпе тата 2 виҫӗрешпе пуян пулнӑ. Тин ҫеҫ ҫуралнисем Мария, Анна, Дарья, Анастасия ятсемпе ытларах ҫӳреҫҫӗ. Арҫын ачасем Роман, Кирилл, Александр. Регина Кубайкина, Республика.